Un felis mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta brinda hunto cu bo deseando bo un felis mainta. Danki, colega Xiomara, un felis mainta. Awe nos ta memey di siman, djerason 8 di januari. Na cada un di bosan cu ta cumpliendo un aña mas di bida awe, nos sincero felicitacion. Cu Dios drama su bendicion pa bo cumpli hopi mas aña di bida y di salud. Esey ta importante, salud semper ta importante. Moro moro colega Ivan, moro moro bosonan tur cu ta habri mainta cu nos. Cu den nos repeticion tambe semper ta manda e saludos nei pa nos. Nos ta hopi agradecido na cada un di bosonan cu semper ta support nos den cada edicion di nos mainta. Ivan, nos ta hopi agradecido pasobra manera semper mi ta bisa balanta awe mainta, sea agradecido, bisa Papa Dios danki, awe mainta malanta atrobe, mi tin bida, mi tin salud, e resto bo tin laga den man di Papa Dios. Nos hopi bes nos ta bisa nos tur tin nos bagage di preocupacion, di problema, pero un cos cu nunca bo mester perde, Ivan, ta e fe. Y tanten cu bo tin bida, tur cos ta posibel. Exactamente. Awe ta un dia grandi pa Aruba tambe, pasobra awe ta dia cu ta cuminsa e aña di parlamento. Aña parlamentario. Aña parlamentario. Bon, huramentacion mas tanto, no? Si, e huramentacion. Correcto. Esaki lo bay tuma lugar awe meinta, ke men Telearuba tambe lo ta cubriendo esaki, ke men ora por ora nos por haya cualkier cos. Claro, nos tin di manera semper nos den tur eventonan asina aki nan importante pa pais Aruba, a nos tei, nos ta comparti esaki informacion pa tur hende sa y wak e detayenan di esaki tambe. Manera semper Telearuba ta den tur skina, den tur evento y acontecimientonan. No perde ningun, manera mi ta bisa semper, Bo por download e app, pero tambe riba YouTube bo por follow nos, riba nos Facebook page, pa abo tambe semper ta up to date ku tur lokual ku ta pasa akinan na nos planta nashonal Telaruba. Exacto. Algo ku ta toka hopi di nos tambe aki na Aruba ta e e algun dianan di suspenso ku tin na nos pais bisiña Venezuela. Venezuela ya a kaba den kurso di mayan Pa otro mañan, pa dia dies, lo ta den un suspenso pa bai mira si ta bai tin un cambio. Hopi di appnan ku bo ta mira den tur riba TikTok, riba Instagram, riba riba Facebook, tanto di Aruba como di Venezuela mes y otro parti di mundo bo ta mira ku e speransa grandi ta pa e dianan ku ta na camino aki. Claro, tur hende kere cambio no djawo di hopi tempo caba y mi ta kere ku e venezolanonan ku ta stima nan pais I ku nan lo ke regresá den nan pais bèk, nan nan kier ta ku, bo sa, hopi di nan a bandoná nan famia pa buska un mihó provenir pa pa yuda nan famia ku ta keda kras. Hopi biaha ta e mayornan ta keda ka atras, hopi biaha ta esunnan mas grandi ta keda atras, anto ta hopi tristu pa bo a un pais, ami ta bisa atrobe, Ivani, mi ta keda menshoná esaki si nos wak e prosperidat di añanan di Venezuela, tur loke Venezuela tin pa ofresé. Un pais asina rico pero toch asina pober. Hopi tristo pa wak con akinan mes nos ta haya wak hopi biaha den noticia cuanto te botonan cu ta na Noordcoast nan ta riesga nan bida riba lama pa bay asina ki busca un miho futuro. E coge no ta wega, hopi biaha nos ta zonda, nos ta rabia kende ki ta yega kinan. Pero bo sa ki ta un situacion dificil cu bo no tin pa come pa bo famianan, bo no tin e manera pa haya pa Pa bo sa bo famia sobreviví. Anto Ivan mi ta kere tur hende ku ta stima su famia ta hasi todo por todo pa asina aki bo famia tin kuminda riba mesa, por tin un bida bo sa bo ta bisa ainda desente i esei no ta pasando na Venezuela. Esei ta e realidat. Nos por diskutí di awe te mañan ke esun ku ta bisa no a kos ta bon enan, kos no por ta bon si bo wak a traves di e ultimo sinku, seis, shete añanan miyones di venezolano a hui, a bai, bandoná nan pais Pa bai biba den otro pais. Biba den otro pais y ya. Pa asina ki yuda nan mesun famia manera ku bo bisa. Claro, situacion ta dificil ya nan, hopi dificil. Algo otro ku ta captando hopi atencion ta e candela feroz ku ta tumando lugar na e momento aki den parti sur di California. Y e mas mas pio ta ku niun te na e momento aki no tin ningun dominio Riba e kandela aki. Kandela aki segun pronostikonan ta ta bisa ku e ta kima un un òf dos vèlt di futbòl pa minüt. Bo por maginá bo ke esaki ta bai pero muy partikular e biento, tin un biento di horkan ku ta yuda un tiki mas pa plama esaki ku miembronan di di bombero, timnan pa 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 salba bida di otro hende na e momento aki a bai no pa paga e kandela pero pa skapa bida di di esnan ku ku ta den e e via ku e e kandela aki ta bai. Sin menshoná e pobre naturalesa, no? E animalnan ku ta sufri di esaki, ku tambe ta pèrdè nan bida, esei mi ta hopi. I e fightersnan mes, no? E firefightersnan ku hopi biaha nan mes. ta keda he trap den e kandela dor di por yuda otronan, yuda paga esaki hopi bes nan mes ta perde nan bida dor esaki. Bueno, e ta algo di lamenta di berdad y p'esei mi ta bisa mas y mas nos mester ta consciente cu nos mester cuida loke nos tin y nos sa cu climate change ta hunga un rol den esaki y e ta keda hunga un rol. Nos sa cu esaki ta algo normal tambe di e biodiversidad di naturalesa, pero ora bo ta haya candelanan feroz asina, E ta un daño na naturalesa y na humanidad. Exactamente. Y pa colmo e e pagador di candelanan aki, e brandweernan no ta hañando suficiente presion di awa. Bo por a wak algun imagen, bo ta mira e meneer di di e brandweer, e brandweer ta saca, ta spuit, pero ta mes con mi con mi slang di awa anto di cas, di cura e cas asi, pasobra no tin presion. En principio bisa puntra dikon e awa ta spa, pero despues reportahenan a sigui bisa ku e nan tin problema ku preshon tambe di awa. Dus esei tambe. Spera ku esaki di bèrdat por nan por pag'é, nan por pag'é. Esaki ta algo ya un impakto hopi grandi. Hopi mas, nos ta den e di dos dia di programa, kon a bai? Kiko mas tin? Felis i kontento, aki rato nos ta bai tin hopi hopi invitado, p'esei tambe aki rato Ivan ta bai yuda nos ku e parti di informativo, mi komprende pasobra nos kolega Andrew, manera nos a kaba menciona, lo ta na Parlamento. Nos tin full un team tambe dedica na esaki pa haci cobertura total. Ta pesey awe nos tini Ivan ta switch di biaha pa nos mainta informativo. Bo ta cla Ivan pe? Si, nos ta cla pa bay. Laga nos ban un rato asina aki riba nos mainta informativo. Nos pasa riba e parti di nos mainta informativo. Den e dianan aki basta pregunta encuanto partimento di plachi di number nobo pa vehiculonan di motor. Mervelin Romano di Dump ta indiká ku lo por buska esaki solamente si bo tin un sita. E motibu tras di esaki ta ku maneho di tres kalènder grandi pa asina por yuda tur hende haña nan number di outo mas liher ku ta posibel. Mervelin Romano ta konta nos mas di esaki. Loke ta trata e partimento di plachi, nos a anunsiá aña pasá ku esaki ta bai sosodé via sita. Nos ta manehando aktualmente tres kalènder grandi, un agenda òf tres agenda, un agenda pa penshonado, nos tin un agenda pa personanan privá i nos tin un agenda pa e kompanianan. E kompanianan ku no ta eenmanszaak, nos ta atendé ku nan riba djasabra. Kada kompania por buska pa kada sita máksimo 25 plachi, pero bo tin kompanianan ku tin hopi outo, tin asta kompania ku tin 1000 outo, pensa un rato riba e car rentalnan, kompanianan grandi ku nan tin ègt hopi outo, nan ta hasi mas ku un sita. Bo tin kompanianan chikitu, pero en todo kaso kompanianan nos ta yuda nan riba djasabra. pa nos por yuda e masa di e públiko general durante siman. Anto durante siman nos ta yuda e den promé ora nos ta yuda e penshonadonan i despues nos ta yuda e resto di nos kontribuyentenan, e personanan privá. E promé ora ta ocho or pa nuebe or. Anto despues di nuebe or nos ta start ku e komunidat en general. I e ora einan nos ta start ku e amte yama e un rato e masa kaminda ku nos a bisa ku personanan privá por buska máksimo sinku plachi pa persona. Nos kalkulashon awor ki nan pa parti e plachinan den seis luna ta ta kore den 80,000 den promé seis luna pa nos por kumpli ku tur e personanan ku a hasi pago. Hopi persona ta kere ku ta pasobra nan ta bai nan tin un sita te na aprel Nan no ta worry pa paga etcetera. Polis por para e automobilista tur momento. E por haya un but si e no tin pago. Si e no tin e plachinan riba su auto, ainda no, esei ta algo otro. Tin hopi persona cu ta critica, ta bisa si, ami si, bos ta forsa mi pa paga, pero boso no ta duna mi mi plachi pa caba. Wak, e bo ta bo no ta pagando un producto, bo ta pagando un belasting. Ke men e ora einan bo ta pagando pa e belasting. Percura pa e cumplimento cu belasting ta na ordo. E plachi ta bin despues. E plachi ta un medio pa identifica bo vehiculo. Esey mester ta visibel y tur momento riba e auto pa polis por tin un bista kiko ta e vehiculo y kiko ta su number di auto. Dado momento, claro, ta bay tin un momento durante aña cu tur auto na Aruba mester tin e plachi blauw. Pero awor aki nan bo ta haya un mix, plachi blauw y plachi blanco cu cora, pero si percura pa e belasting ta paga pa dia 31 di januari, sino e boet ta bin ariba cuenta. Si, e boet ta automaticamente, si pa dia 31 atardi e pago no keda registra, dia 1 di februari e boet di 50% ta na vigor. Nos ta continua cu mas informacion cu a yega cerca nos. Den entrevista cu Daryl Liu di Departamento di DOW, ta conta nos e cantidad di keho cu a drenta den departamento tocante e situacion di caminda aki na Aruba. Esaki debi cu den temporada di december, hopi hopi caminda a keda daña pa motibo di cantidad di awa cu a yobe, cu ta haci cu camindanan rond crea hopi buraco, causando daño na autonan. Daryl ta conta nos mas di esaki y tambe kico ta e plan cu e parking lot dilanti bestuurskantoor, mirando cu esaki ta den un estado basta malo. E ta en berdad cu nos a encontra den varios kehonan cu ta bini cu tin buraco. Esaki sowieso ta debi cu hopi den ultimo siman hopi awacero cay. Asina cu ta haci cu atrobe e camindanan no ta wanta. Si tin un crack, un buraco of un caminda cu no sa patch caba, esey lo habri hopi mas lihe. Den caso aki Arubaanse Wegenbouw ta tin un bouwstop, full tur hende, tur contratista tin bouwstop desde di 3 di december te cu awor cu ainda nan tin bouwstop. Esey ta haci cu nos tin dianan limita cu nos por ricibi asfalt. Den caso aki dos biaha pa siman nos ta ricibi asfalt, pero esey no ta suficiente. Si nos mira cuanto awa a yobe, cuanto buraco ainda tin habri, cuanto keho ta, bo ta wak no ta suficiente. Atrobe, si nos vergelijk cuanto nos ta haya, nos ta haci cuatro, casi tur dia nos ta haya, tur dia nos ta haya asfalt pa patch, awor aki bo bahele pa dos biaha pa siman. So einan tambe, y hungando rol cu awacero ta cay mas hopi. So einan tambe nos ta bezig ta wak cu con pa haciele, si cu nos ta bini awor nos tin cu pone prioridad. Kico ta bay mas miho, kico nos ta bay haciele co, den caso aki e buraconan mas grandi, kehonan cu sta hayando cu tin buraco grandi cu nos sa cu lo bin cu schade riba nos pa cu debe pa bay paga, esey nos ta tackle nan di biaha. Si nos no tin asfalt mes, loke cu nos mes ta bezig ta haciendo, e team di infra ta bezig ta mezcla santo hunto cu un tiki di cement pa pone toch alsnog pa tapa e buraconan. Nos a puntra pa wak si nos por pone freesmateriaal tambe, pero si nos pone freesmateriaal, awa yobe e ta keda sakele bek. Anto kico ta pasa? Bo ta crea un tiki mas peliger riba caminda pasobra freesmateriaal ta gewoon piedra mas chikito, anto bo ta bay tin yen piedra rond cu taira por ranca y ta dal e windshield kibra, anto den e caso ey atrobe bo ta crea un otro peliger. Atrobe den e caso aki nos tin un lista, manera cu minister a caba di menciona tambe, minister demissionario poco tempo pasa e suppletoire begroting a wordo aproba. Den e caso ey tambe tin un suma di 18 miyon cu a wordo reserva pa esaki. DW ta bezig di aña pasa caba ta inventarisa tur e camindanan. Loke cu nos ta bay focus riba dje ta un rato ta tur e hoofdwegennan tambe, pa asina ki haci esey nan bon, pasobra esey ta wordo mas usa, anto despues cuminsa drenta den e barionan. E un cu atrobe esun cu mas cu tin mas atencion di DW tambe ta esun dilanti parlamentar, di bestuurskantoor, e nan tin e asfalt e nan no ta full bay. Den e caso ey tambe nos ta bes evaluando ke kico nos haci, con nos haciele. Ora cu directeur ta presente tambe e ta evalua con pa nos haciele, kico ta e miho manera pa nos por atende cu esey. So den e caso esey ta riba agenda tambe di DW pa nos wak kico ta e posibilidadnan pa nos por mantene e parti nei door cu ta worde usa sowieso door di local y turistanan tambe e banda. Mientras tanto, Daryl a keda conta nos, a sigui conta nos tambe di kehonan cu a drenta den departamento tocante situacion di caminda di Aruba. Esaki debi na temporada aki di varios awa cu a yobe, ta tin hopi buraconan den nos careteranan. Daryl ta sigui mas riba mas di informacion aki. Nos a introduci Iris Go en principio, esey ta camera, Iris 7 ta e dashboard cu nos ta cu nos tin, cu nos por wak unda tur e kehonan ta. Si wak bon bera, nos a core un par di caminda caba, nos tin un dos device na Aruba, di cual un so a wordo instala ainda. Cu e un device e caba, nos tin casi alrededor di 200 y pico werkorder habri. E bon di esaki ta, e ta por e ta capta tur e problemanan cu nos lo tin riba caminda. Si tin un debris riba caminda, si tin sushi riba caminda, e ta captele. Si tin buraco riba caminda, e ta captele. E ta registra di biaha, e ta pone den e sistema. So esey nos ta bezig con ele. Nos haci e luna di december, haci un pilot pa discorre rond pa wak con e ta haci, kico e ta haciendo. Den e kaso aki luna di yanüari huntu ku febrüari loke nos ta bai hasi ta ta instalá e di dos aparatonan aki bèk den un outo. Anto ku dos aparato aki nos ta bai kuminsá inventarisá ful Aruba. Asina ku nos inventarisá ful Aruba e kareteranan, kòrda ora nos inventarisá e ta pa karetera, e ta pa e lusnan tambe, e ta pa e bankinan na banda, tur tur kos e ta e ta bezig ta neem op e ora ei, registr'el as un asset pa ku debe, den e kaso aki ora nos kaba den e luna di yanüari ku febrüari, e ora nos ta bai over na inspekshoná esakinan tambe, pone transferí esakinan den nos sistema di GES, anto e ora ke nos trahadónan tambe por tene el di biaha den nan telefòn i asina nan por traha mas efishènt ku ta posibel. Atrobe, den e kaso aki pa esun di binti binti sinku kaba nos ta kuminsá bai usa e datanan aki tambe pa e kareteranan ku mester wòrdu asfaltá, Ku ta prioridat. ku ta prioridat, i kinan nos ta bai wak tambe kiko ta e kon un hopi e ta e kehonan ta ariba djel, kon hopi buraku tini, kon Nos por wak e efishènt di e partinan aki tambe. Nos ta nos tin tur e kamindanan di santo registrá e ora ei tambe. Loke ku nos ta bai hasi ta match e tambe ku e bouwvergunningnan, tur e bouwvergunningnan, pa nos wak tambe ey e kaminda aki ta hopi bieu en bèrdat, pero atrobe kon bieu e ta nos no sa dor di e bouwverlink ku e bouwvergunning tambe ku probablemente stel si e bouwvergunning ta dateer na aña diesnuebe setenta e ora bo sa tambe ey e kas aki ta asina bieu e tin tantu aña kaba ku un kaminda e ora e prioridat di dje tambe ta subi un tiki mas. Si nos ta wak ful e bario, ful e area, atrobe de un di criterianan tambe cu DW tin ta cu e area mester ta alrededor di 80% bebouwd caba pa asina ki e por bin in aanmerking tambe pa un asfalt. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, kendenan a ricibi un stock nobo pa e temporada aki. Nan ta examina bo bista y check salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 20 20 pa un cita. E situacion general di nos tempo pa awe e djarason 8 di januari. No ta spera muchu kambio den nos situashon di tempu. Awe djarason e preshon atmosfériko n'e momento aki ta un poko halto for di normal, ku ta indiká ku e kondishon klimátiko ta stabil i agradabel i ta mantené humedat rònt di 80%. E kondishon di tempu ta hasi ku e sensashon di temperatura den oranan di mèrdia ta 33 grado. Biento ta for di pariba ku forsa di 25 kilometer pa ora. Awe desaroyo di nubianan ta mantene nos isla parsialmente nublá i un chèns mínimo di 5% ku por spera yobida. Esaki ta nifiká ku e dia lo bai ta basta kayente di solo te ora e baha. Solo ta baha awe tardi seis ora i mei den direkshon wèst-zùitwèst. Awe nochi ta keda parsialmente nublá, mayoria momento liber di nubia. Un poko ménos bientu den oranan di anochi, 21 kilometer pa ora for di direkshon pariba i no ta mira ku lo tin yobida di importansia. Pa mañan djaweps 9 di yanüari mayoria di e dia ta solo ku bientu, chèns mínimo pa yobida i ta varia di lokalidat. Anke si ta mustra ku durante oranan di anochi tin un chèns medio halto pa yobida. Laga nos resumí e pronóstiko di e dia di awe i kiko ta spera e siguiente dianan. Pa mas informashon di nos tempo por subi e página di Meteo riba Facebook kaminda nan ta aktualisá e informashon di tempo dos biaha pa dia. Y nos ta back pa nos continua cu nos mainta, contento di tin bo hunto cu nos. Awe nos ta djarason un memey di siman un bia mas pa esunnan cu ta cumpliendo un aña mas di bida we nos sincero felicitacion, hopi mas aña di bida. Pa mi ta un honor di combersa awe cu un gran amiga di hopi hopi aña. Su nomber ta Edwina Werleman. Con ta bay Edina? Con ta bay Ivan? Contento di wak bo. Wow. Mi ta bisa temporada ta yega, ha, mi ta bay topa cu Edwina. Super, mi tambe ta super feliz di ta kinan hunto cu bosonan. Tele Aruba ta un famia di nos. Manera Ivan a bisa ta hopi aña di amistad nos tin. Y ta basta aña tambe cu nos ta riba e topico aki. E ta su temporada y super feliz mi ta cu un biaha mas nos por presenta un actividad cultural di e magnitud aki pa e pueblo di Aruba cu ta yama Aruba Caiso en Soca Monarch. Bo mester sa tur actividad cu ta grandi no ta bini zomaar pa placer, pero ta bini cu su retonan tambe. Laga nos pone, laga nos cuminsa akinan Edwina, kico ta e, kico ta e e plan of kico ta e cambio, kico ta loke ta bini dilanti pa e temporada aki di parti Stichting Musica? Mi kier cuminsa pa bisa cu e e parti mas esencial y e parti mas Poderoso ta cu nos a cera nos inscripcion di e festival aki cu diesnuebe banda y 64 produccion. Dus ora bo wak bon esey ta super super grandi. Nos ta conta cu un festival di un magno produccionnan di diferente artistanan local. Y 19 banda ta basta hopi banda. Dus nos ta super contento cu e outcome ey. Anto esey ta hiba cu nos lo tin 3 pre-finals pa e festival. Y locual mi por conta tambe cu eigenlijk ta e prome stap cu ta bay ta mañan djaweps ayanan na trip at Windham Aruba unda nos ta bay tin meet the press. Akinan ta unda prensa tin e oportunidad di conoce tur esnan cu ta bay participa, dus tur nos artistanan cu ta bay participa den e festival. Shete ora y mei pa dies ora y mei nos tin e celebracion aki y eynan tambe ta trek lotjes. Dus eynan tambe cada banda ta bay haya sa nan secuencia, no? Sí, awo aña pasá mirando e temporada tabata asina cortico, a opta pa haci pre-finals den november, si mi no ta corda mucho bon. Tur hende a critica, pero despues bo tende cu toch el a resulta asina bon. Awo e aña aki temporada ta mas largo y no a mantene pa ok laga nos tene e loke cu tawata exito y toch bin cune p'e temporada aki. Intencion tawata si pa lo a mantenele na november, pero e reto cu nos a enfrenta ta cu nos tawata tin un eleccion di gobierno cu tawata tumando lugar. Ante ora a opta mirando cu Carnaval 71 ta un periodo grandi, largo, dus tin espacio pa bo por a traha cu nele bek na januari. Pasobra teniendo e festival na januari ta duna bo ainda dos pa tres siman cu e canticanan aki por resona na e diferente radionan y unda e hendenan por custuma cu nan y ya. A opta e ora inanan ku nos ta lag'ele tuma lugá den yanüari. Pero sí ta bèrdat ku tin tin pensamentunan miksto semper, no? Pero ora bo bo tin di analisá i bo tin di wak kiko ta mihó pa bo traha kuné. Anto e ora e skohensia a bira tòg ku ta mihó pa traha ku e festival na yanüari i no a push'el na novèmber unda ku lo la pèrdè un tiki di su esensia pa lokual tabata rònt e momentunan ei. Mirando nos tempu di televishon ku semper bai ta hopi mas lihé ku ora bo ta papia na radio ku bo ta bai hopi mas amplio, kiko ta e kambionan ku ta bai tin awor pa e temporada pa loke ta músika? E kambionan ku nos tin ku nos ta bai konosé den e festival aki, dus ta bira ku Aruba Kaiser en Soca Monarch en realidat ta bai konosé dos diferente plataforma. Nos ta bai tin awor akinanan nos Soca Festival, dus e kompetensia di Soca. Esei ta tuma lugá dieskuater, diesinku, diesseis di yanüari i e final ta bira dia ocho di febrüari. Ya, anto e ora e kaiso no ta tuma lugá den e temporada aki, sino e kaiso ta haña un otro bachi i un otro plataforma. I nos. Pakiko esaki ta asina? Esaki ta ora analisá bo ta wak ku kaiso dor ku e ta driba e mesun temporada huntu ku e soka, bo ta eligí eigenlijk un un king òf un queen, bo no ta eligí, e ta gana. Ta gana e kompetensia. E kantika ta resoná kisas dos pa tres dia na e radio. Despues bo no ta skuch'é mas pasobra e muzik ku ta dominá Carnaval ta soka. Bo ta bo ta sinti ku ora mesora riba tumba, festival di tumba tambe ta asina grandi pero e tumba despues bo no ta tende mas. Of e ta bira komo un fel di e temporada pero e tumba no ta manera hermana Kòrsou ku ta e músika ku ta dominá e marchanan manera ta yama na Kòrsou. Eksaktamente, pasobra nan a eskohé ku esei ta e muzik ku ta dominá nan karnaval meskos ku na Aruba ta e soka òf lokual nan kier yama un road march, dus e tipo di muzik ei ta dominá. E desishon ke a kai hunto ku e miembronan mes di Stichting Musica, nan a opta i nan a bai oké pa esaki? Un inspirashon hopi grandi tabata ta ora nos por a mira kon a wòrdu poni un show tremendo aña pasá, dus aña anterior, unda el a wòrdu konsentrá dor di trese e diferente kalipsonionan huntu i e tabata bon atendí, el a wòrdu bon aseptá i el a bira un patronchi ku bo ta wak ku tin espasio pa Kaiso haya su bachi i haña su atenshon. Signifiká ku ora ku e bai nos ta pen un datum den mei, e fecha no ta konosí, e ta bai para riba su so. E ora e por bira mas grandi, e muzik por skucha mas tantu biaha, pasobra no tin un reason pa bisa e ora i nannan ku no, e por toka mas. I si bo wak bon Kaiso of Kaiso en prinsipio ta kanshonnan kritika, no? I hopi biaha bo no ta tende nada den e letranan ku ta karnaval mes, pero e ta gewoon algo ku a kustumá ku dje. Exactly. I e ta un, e ta, e ta eigenlijk e ta un aktividat kultural. Mi ta kere ku ta duna espasio na nos desea bo hopi éksito. Mayan ta e dia grandi ku Aruba ta bai ser rekonosí, òf e bandanan mes ta bai ser rekonosí. Ken ta e bandanan ta bai bira number un? Esei ta tur hende loke ta wak ken ta bai bira number un i despues ta bai tira e lòt atrobe pa e banda ku ta bai bira number un na e anochi final. Awe na un luna tur kos ta tuma lugá pariba, no? Na Sentro di Bario Brasil nos ta bai tin e pre-finalsnan. Anto e finale ta bai na Carnaval Village. Anto e Meet the Press di mañan ta na Trip by Wyndham Aruba ku ta na Palm Beach. Fantástiko. Mi ta kere e lunanan, e luna ku ta bin aki, òf e fin yanüari i febrüari nos lo bai tin Edwina un par di biaha mas den e programa aki ku mi nos bai sigui stap stap amplio riba esaki. Krítika tin semper, pero ta parti di nos karnaval. Sí, krítikanan ta wèlkòm. Nos ta gusta foral ora nan ta constructivo y si e no ta, ya, nos tin hopi pasenshi y nos toch ta scucha. Nos a siña scucha y nos unico interes of nos caminda cu nos tin di bay ta pa mehora locual ta trata Aruba Kaiso en Soca Monarch. Hopi hopi danki. Masha danki. Nos ta a mi nos ta boek e siguiente fecha pa nos tin Edwina pa nos por sigui papia riba e tema aki. Nos ta bai den un pausa kortiko, ora nos ta bek nos tin Stichting Bob kontento di wak Nush hunto ku nos pa asina ki nos a bini wara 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 nos no bai asina lihe. Stichting Bob ta bai konta nos awe djis e kirato riba nan plan ku nan tin pa aña 2025. Ora nos ta bek. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, All those at Smit & Dorla's proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil oh oh oh. Aruba Health App, afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 eh, download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App, un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. E nos bek den nos mainta hopi danki pa acompaña nos tur e bunita comentario cu semper nos ta haya esey ta e fuel pa nos sigui haci e bunita trabou cu nos ta haci gina pasobra pa nos e ta di curason y e ta bunita semper y cuando nos por educa informa entretene esey ta nos tarea shona comunica semper cu nos pasobra Bo opinion di berdad ta importante pa nos, loke boso ke mira, loke boso ke wak, kon boso ke ker opiná di e programanan, nos ta gosa esei masha hopi mas. Pero huntu ku nos, nos ta yama e Stichting Bob, pero aki rato nos ta bai komprondé ku ta bai tin un kambio ke ta bai yama Stichting Abo, korekto? Dianta, felis mainta! Felis mainta, kumensá ku kos bon pa 2025, bendishon i prosperidat pa un i tur. Dianta, boso bai tin un kambio den e stichting su nòmber? Korekto. Eigenlijk e cambio a tuma lugar caba den e ultimo parti di aña 2024. Na eind september nos a haci un transitie for di Stichting Bob pa Fundacion Abo. Fundacion Abo, e nomber ta para pa Aruba Bevolkingsonderzoek. Stichting Bob a scoge e nomber aki pasobra awor aki no solamente nos ta bay draai un programa pa e borstkanker, pa detektá kanser di pecho, sino tres programa preventivo. Dus Aruba ta bai tin awor aki tres diferente screeningsprogramma's ku lo bo por wak den pantaya, ku bo ta wak e yori e Bob, e Coresa i e programa Boca, kaminda hopi mas hende lo por partisipá i kaminda nos tin e posibilidat pa detektá diferente tipo di kanser tempran. Esei ta hopi importante, no ta di e parti di pecho so, pero otro tipo di cancernan tambe. Corecto. Manera cu boso sa, e programa Bob Aruba ta kede keda existi. Nos ta bezig ta screen nos hende muhernan entre 45 te cu 75 aña For di 2016 kaba e programa ei ta drai i nos ta kontinuá ku esaki. Anto den banda di esaki nos ta bai introdusí tambe na begin aprel di e aña aki e programa ku yama Boka. Esaki ta pa detektá kanser na boka di matris den un fase tempran i tambe e programa Koresa ku ta pa detektá kanser na tripa. Dus e ora ei nos ta bai tin tres programa preventivo kaminda nos hendenan por partisipá. E ta bai ta den e mesun manera, un manera boluntario. P'esei awor ki kaba nos ta kuminsá ku e konsientisashon na tur hende pa nan sa kon importante ta pa nos por detektá e tipo di kansernan aki na tempu. Kada programa tin su hendenan ku por partisipá i su rekesitonan, pero e esei ta enserá eigenlijk ku hopi mas hende ta bai por partisipá. Kon nos ta bai hasiel pa hopi mas hende partisipá diante? Pasobra nos sa ku esaki te awe e fear factor ta hunga ròl. Ku hopi hende ta preferá di no sa ku eigenlijk traha preventivo, kual nos semper ta duna rekomendashon, ora bo traha preventivo bo no ta lamentá. I mi sa ku hopi hende tin miedu, mi sa ku e miedu aki ta stroba hopi hende di prevení lo peor, pero bo tin ku kita e miedu aki. Kon bo ta bai traha riba e parti kinan? E aña aki atrobe nos ta bai kontinuá ku e charla den bo barionan, kaminda danki na un bunita kolaborashon ku nos ta tin ku e otro fundashonnan. Nos ta bai añadí tambe e yori e spesialistanan di e kanser di tripa i e kanser di boka di matris pa join e grupo aki. Y nos ta bay drenta den cada bario atrobe pa duna charla completamente gratis na un atardi den MFA of Centro di Barionan pa asina ki nos por contesta tur pregunta. Paso nos sa e miedo hopi biaha ta bin dor cu bo no sa kico bo tin cu verwacht, kico bo tin cu spera of bo no ke tende un mal noticia. Y si nos tin e one and one momentonan aki cu pueblo, e ta duna nos un oportunidad y un plataforma pa trece e informacion corecto na cada hende pa asina eynan por haci un bon decision pa cu nan mesun salud. Pasobra esaki ta importante, parti preventivo. Sumamente importante. Cuanto biaha nos a bisa esaki diante cu e testnan cu bo tin cu realisa, tanto atrobe mamografia como tambe esun chekeo propio, no tin nada malo cu esaki. Ni e ta doloroso, ni tampoco bo tin produci e ora algo na bo curpa. Correcto, correcto. Esaki ta tabunan cu tin den e pueblo y poco poco asina aki cu e momentonan di informacion na television, e charlanan of charlanan na companianan, nos ta splica esaki mas y mas y e feedback ta positivo. Nos ta wak cu tin mas hende cu ta open up y cu ta scucha informacion y cu ta tuma accion. Pues esey tambe ta hopi, hopi importante. No solamente absorba e informacion, pero tuma un accion tambe pa cu bo salud. Paso e salud ta cuminsa cu abo, e ta den bo man. Anto tin riesgonan cu nos por baha, otro riesgonan semper ta keda tey, pero ta importante p'esey juist pa bo join e programanan preventivo. Especialistanan ta bay ta henter aña activo cu boso no? Exactamente. Nos ta bay tin full e aña especialistanan activo, ta bay tin teamnan cu ta wordo ingewerkt pa haci e testnan aki. Dus bo ta den man completamente profesional. Fundacion ABO ta bay yuda tur e personanan cu por join y participa pa traha nan cita. Dus zowel e yori nos ta bay tin e hende muhernan desde 24 aña caba nan ta wordo invita pa nan participa cu e programa preventivo di deteccion di cancer di boca di matriz. Dus 24 te 64 aña por screen pa esaki. Nos hende muhernan pa check e cancer di pecho di un edad un tiki mas grandi, 45 te 75. Y nos hende hombernan y hende muher di e edadnan 45 te 75 aña. Dus e ta un grupo grandi, ta bay bin un client portal, caminda online bo por book bo cita pa cualkier programa cu tin, dus e tres programanan awor aki, bo lo por wak bo informacion, Si tur cos ta corecto, bo lo por wak bo resultadonan tambe. Dus nos ta bay purba facilita e parti ey completamente. Y mas importante, zorg pa si tin un verder onderzoek necesario, bo ta bay wordo yuda hopi mas lihe. Pa asina ey e balor di prevencion y deteccion na tempo bira hopi mas halto. Entonces ey nos a wak den e programa di Bob cu ta ta Of ku ta hopi suksesvol. Ora bo tin ku hasi tèst adishonal, hopi lihé bo ta haña bo afspraken i asina ei e bala ta sigui kore. Esei ta e meta di e programasnan di screening pa asina ei nos por duna e konfiansa i e servisio optimal pa prevenshon i tambe pa despues. Dianta ku nan ta hasi tuma kontakto ora ku bosonan? Ainda e portal no ta no ta live. Dus pa begin april esaki lo ta existente, pero por tuma contact libremente awor aki caba via nos numbernan di e programa Bop Aruba, dus sinku ocho ocho diesdos diesdos diesdos, e lenga pega, of via WhatsApp sinku nuebe kuater sinkuenta binti. Dus e numbernan di contacto ta keda exactamente mesun cos. Ami lo konsehá tur hende tambe pa like i follow e Facebook i Instagram di Fundashon Abo, pasobra einanan nos ta bai duna hopi mas informashon tokante kon ta bayendo ku tur e prosesonan. I vooral tambe e charlanan ku boso bai tene, no? Eksaktamente, si. Tambe por spera un seri nobo di podcast ku nos ta bai yama Zoom In. Pasobra yori ta zoom den prevention, pero zoom in tambe den e bunita colaboracionnan cu nos ta bay tin y tur e informacion cu lo bin na esaki. Esey ta hopi importante pa nos sigui educa y duna informacion corecto. Ami ta bisa nos tin cu kita e storianan rond di tur e miedonan ey, e storianan cu ta stroba nos hendenan di take care di nan salud. Mi semper ta bisa, ora bo ta na tempo, bo por yuda bo mes. Pero tristo ta ora cu bo a neglisha of pa miedo bo no a bay controla, bo no a check bo salud, anto esey ta tristo, pasobra e no ta pa falta di e specialistanan, no ta pa falta di e fundacionnan, ta pa falta di miedo, pasobra bo no mester tin miedo pa haci esaki dianta. Y atrobe nos ta encurasha Tanto nos hende muhé komo nos hende hòmbernan, pasobra hopi bes ora nos ta papia di esei, por ehèmpel, bani pecho, mi djis pa mi duna ehèmpel, nos ta pensa ku ta e hende muher so mester kontrolá su pecho, pero e hende hòmbernan tambe. Pero den kaso akinan di tur otro kanser e ta bon pa semper bo tira bo chekeonan. Eksaktamente. Anto bo toka un punto hopi importante, pasobra hopi biaha nos ta wak tòg mas hende muhé na e charlanan. Dus nos ke ègt motivá i laga e mentalidat tambe kambia un tiki ku hende hòmber i hende muhé ámbos ta mesun importante i nan mester ta ei presente pa apsorbá e informashon i asina ei eduká nan mes tambe. Korekto. Dianta, hopi danki. I bo sa ku den transkurso di e lunanan akinan nos tin un akuerdo kaba ku Dianta ku nos lo bai hasi nos bèst pa trese spesialistanan. Mi sa ku esaki ta difísil pasobra bo sa ku Specialistanan ta hopi hopi druk, pero tog nos lo haci esaki pa e pueblo di Aruba por scucha gratuitamente, haya informacion, haya tips y consehonan. Hopi danki Diantha. Na orde semper y mi ta invita e pueblo di Aruba completo, homber y muher, di yong te na grandi, pa nan like e Facebook page di Fundacion Abo. Pa asina ei bo ègt haña hopi informashon i pa bo ta konsiente, pa mas konsiente di bo salud. Klaro ku si. Hopi danki na ful bo tim tambe, na tur esnan ku ta traha na bienestar di nos salud. Hopi importante nos duna nan danki, pasobra hopi bes nos ta wak e trabou inalkansabel ku nan ta hasi pa asina aki trese prevenshon, bin ku programanan edukativo, bin ku charlanan. Bin ku screeningnan, esaki ta hopi importante shona. I ta p'esei awe nos ta uni nos mes na e kampaña akinan pa asina aki nos por salba mas bida posibel, pa nos prevení. Pa awor aki nos ta bai ku nos kolega den tuintje den su hardin ku ta Gio, kaminda ku e ta presentá nos un otro segmento masha interesante mes. Vooral abo ku ta gusta òf bo ta plantando òf bo tin un hardin na kas òf bo ke bai krea un hardin, tin konsehonan masha interesante mes ku Gio ta duna nos. Ey, con cos ta? Bon bini na otro edicion di nos Tencho cu Gio. Feliz dia pa bosonan tur akinan televidentenan. Awe mi ke mustra bosonan e concepto cu yama dividicion. Ya, y mi ta papia ora akinan dividicion di situacion, hende, no, mi ta papia dividicion di mata. Mihó referí komo multiplikashon. E konsepto aki nan ta un konsepto ku tur hardinero profeshonal, hendenan ku ta traha dia den dia afó den dje, nan sa ki mi ta papiando di dje. E multiplikashon ta pasa basikamente ora ku bo ta kòrta un stam, nan mi bai gara un aki nan si mi ta mira, oke nan mi gara esaki por ehemplo. Ora ku bo tin un stam largo, anto bo ta bai kòrt'el por ehemplo nèt aki nan, ki ta bai pasa? Aki bounan e ta bay haci multiplicacion, ok. Caminda e oxelnan aki ta pa ta mas specifico e ideanan. Aki nan bo ta mira e bon cla tambe, wak e. Wak e close up, dor cu aki nan worde corta, aki nan worde corta, bou di dje bo ta haña uno, dos, tres cu a bini. Dus cada bia cu bo corta un stam E ta multipliká ku tres pa habri i bonda i yena mas. I awe mi ta invitá bosonan pa wak e huntu ku mi. Wak akinan, por ehèmpel. Esaki a wòrdu kòrtá akinanan i el a multipliká unu, dos, tres. Dus, en ker dri ta dri. I kòrda no, e pida aki tabata tin un, dos, tres stam so, tres taki so, no stam, tres taki. Unu, dos, tres taki. Dor ku nos a kòrta nan na e puntanan akinanan, kada unu, kada taki a haña unu, dos i tres. Dus bo tin tres, seis i bo tin nuebe. Ke men e pida akinanan, en bes di tin tres taki so, televidente, e tin nuebe taki. Anto si e nuebe takinan ei nos kòrta e puntanan tambe i multiplik'é pa tres, nos tin bintishete. I asina bo ta wak e efekto di multiplikashon òf divishon ku e ta bai dividí i i multipliká, e ta yena, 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 bonda bira masha bunita mes. Keme e mata aki, ku hopi siman pasá ta ta hopi pelon, dor di multipliká, bo ta mira kinan klaramente, el a kuminsá spruit i saka blachinan nobo. Mira aki kon bunita, wak esaki, wak esaki. Esta nechi, mira aki. Unu, dos, tres. Mir'é? Unu, dos i tres. Pasobra kaminda kada un blachi ta ta, i nan el a saka un taki nobo, no un blachi, esaki ta ful un taki ku ta bai rèk bira largu. Esaki meskos i esei meskos. I asina bo ta multipliká i e mata por kòrta hasi e bunita hèg, nètjes, strak, bunita, den forma rondó, virkant, stret, diferente manera yu ke mi, ah, ke mi ta mete un pira, mi ta kòrt'el pa esei tambe bai hasi e multiplikashon. No lubidá asi no, bai na bo garden center favorito, na bo hardware store, pasobra ami ta rekomendá ora bo ta bai kòrta e mata asin kinanan nèt riba e blachi, ke men akinan bo ta kòrta nèt riba dje, wak bo usa un bon skèr si, i no bai usa un skèr di kòrta papel, usa un skèr di kòrta mata, manera esaki di marka Gardena, ta hopi bon mes, e ta hopi skèrpi, i bo no tin ku pone hopi forsa, e ta kòrt'é tap, tap, bo ta kòrt'é nètjes, laga e kuminsá multipliká asina akinan i kòrda, ora bo kabi kòrt'é asinanan, dale sikiera kada dos dia bon awa muhá riba e blachi i den e tera, i den dos luna Bo lo yama mi, bo lo gradisé mi, bisa mi, Gio, bo ta tin rason. No lubidá, mi kier a invitá bosonan tur, vòlg mi riba Gio Gardening, riba Facebook i riba Instagram. Anto si bosnan ta deseá via e mesun social media nei, bosnan por haña mi WhatsApp tambe. Pa kontakt mi pa mas informashon, pa chèk ki dia tin siguiente kursonan. Pasobra mas bo siña i enrikesé bo konosementu, mas lo bo disfrutá di jardineria tambe, ku pa ami anto ta un di e kosnan mas bunita ku nos por haña den e mundu aki. Ku esei mi kier a konkluí e segmento di awe. Gradisiendo kada un di bosonan yòn i bieu, tur hende na Aruba ku ta mirando e show den momento aki. Felis dia, un bon fin di siman tambe i tin otro edishon di Nos Tuintje ku Gio. Nos tuintje cu Gio. Tremendo, tremendo, tremendo. Gio, masha, masha danki pa e les cu bo ta duna nos tur, pa asina ki nos por tin mihor cosecha, mihor cuido di nos matanan. No ta yega corta mata con con so, ma no tin, berdad, bo ta yega haci e, pero si bo tin e tecnica aki, bo, bo, bo no ta mata e mata, Bo ta dunele un chens di crece bek, manera cu el a bisa den dos luna, dune su awa, muhe bon, tera, e tera mester keda vocht semper, pa asina ki bo tin un bunita bloei atrobe di e mata cu ba snui, pa asina ki e duna bo blachi y takinan nobo. Hopi hopi great Gio, danki pa bo pa bo pa bo les. Nos ta continua cu mucho mas, pero prome cu esey nos kier a manda un saludo na un di nos Fiel fiel televidentenan ku semper ta pendiente. Givan, Givan Snake. Masha masha saludo, un bon aña pa bo hunto ku bo famia i masha danki pa ta parti di nos programa manera semper. Nos ta bai den un pausa kortiko i ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis i online na Onderlinge Hulp. Asina bo por dokumentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. M'a un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi sinti kabes. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. Y nos ta bay continua cu mucho mas loke nos tin prepara pa e dia di awe. No lubida cu ta bay tin e anochi, mañan cu Dios ke, na hotel. Caminda e musiconan, cantantenan tur ta bay. Manera ku nos a komprondé di Edwina, lo bai tin e tiramento di lòt ku ta hopi hopi importante pa asina aki e prefinalnan kuminsá i pa despues awe na un luna e gran final di di soka ku lo bai tuma lugar aki na Aruba. P'esei mes nos tin mucho mas de bon ambiente, djaluna nos a estrené, pa nos tabata un plaser di di tine i nos kier un biaha mas present'é pasobra dia shete di febrüari Nos lo tin henter e banda, henter e constelacion de banda akinan den cas seca nos y nos mainta trece un tiki de dushi ambiente di e temporada dushi aki di Carnaval number 71. Ban wak e tremendo produccion aki un bia mas masha masha nice mes. Nos tin Ra Hazel hunto cu Impact Day One. And I just say this privately. So let me say it publicly. Yeah. Israel again, yeah. Oh, oh. This one for me, this one for me, this one for me, day ones. Cause you never switch on me. They with me from day one. And if you're looking out for me, I gon' be knocking glass with you. This one for the day ones. This one for my day ones. This one for me. Whoa. This one for the day ones. Yeah. This one for all you. Yeah. Hear me now. It's time to big up the people who never jumped the ship. When the storm was raging, to big up the people who tell me to stick with it. When my feet was failing, so let we jump up. Let them know you love them so much. It's not this the stronger making me talk. The stronger making me talk, talk. This come from my heart. It's not all the bumpers that pushing back that making me chat and say this and that. This one for me, this one for me, this one for me, day ones. Cause you never switch on me. You did me from day one. And if you're looking out for me, I gon' be knocking glass with you. This one for me, day ones. This one for me, day ones. We jamming since playground. This one for me. This one for me, day ones. This one for the real ones. Watch out for the day ones. This one for them. one for me. Impact 4 playing raw, baby. This one for me. You already know. This one for me, day ones. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontentu, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App, un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. Awo si nos ta bek, awo si. Shona, manera ku nos a bin ta antisipá kaba e temporada di karnaval akinan ku por sierto e aña aki ta mas largo ku normal, nos mainta ta bai tini, mi ta ta konta un rato pasá, nos mainta ta bai tin segmentonan, por ehèmpel, nos ta bai bèk den tempu, den sentido di rekoridonan ku nos ta bai tira den historia di karnaval ku Gibi van der Hans. Nos ta bai tin segmento Tambe danki na Isaí Labadie ku ta rekordá tur e reinanan, e reglanan tambe di karnaval, antes ta ta otro, awor aki kos ta kambia, antes ta ta tin show ku bestia ku kiko riba stage, awendia esei no por mas, pero nos ta tira bista si bai i kombersá ku e reinanan te awe eksperiencia di ta un reina di karnaval, sea ta infantil, huvenil òf grandi òf señora karnaval, esei tambe nos ta bai tin nos segmento, keda pendiente entrante otro siman nos ta kuminsá ku nos segmentonan, mas sin lubidá tur nos artistanan ku ta hasi nan produkshonnan tambe pa e temporada di karnaval akinan. Un rato pasá bo a wak un di e artistanan hóben akinan, nos a gos'é masha hopi merá, ku el a hasi hopi zuiver i el a bisa tambe ku ya E ta drenta e mundu akinana di farandula y e tambe lo bay participa, dus nos ta bay tini talentonan nobo, sanger nobo den temporada akinan tambe di locual cu ta e participacion di nan tambe den carnaval. Pero un cancion cu nos ta bay lansa awe, nos ke duna un danki tambe na tanto Randolph Berry y Jeon cu ta e Carnaval Baby, kinan nan ta unda cu nan a presente, nan a lans'é for di siman, of mihor dicho, ora aña habri caba Jeon a haci algun promocion tocante di un baby, pero e no a bisa kico esaki ta. Aki nan a bin polemica shona, mi no ta bay mucho den e detayenan di esaki, pero a bin polemica, un bringamento, un ken a kita kico, ken a haci ken, ken ta papia di ken, En todo caso esaki a yuda si, pues e promocion a bay halto y tur hende ta ta interesa den un pelea rond di e carnaval baby akinan. Pero en todo caso awe nos ta bay presenta e videoclip akinan cu ya ta circulando caba for, si mi no ta equiboca, di di djaluna caba. Cu nan a bezig ta lansa esaki y su lansamento a bira un exito sho nan. Caminda cu nos artista grandi Jeon hunto cu Randolph Barry tambe, Daddy Bass pa nos ta conocele, nan a haci un fusion y crea un cancion cu a lanta stof, bo nos ta bisa. Anto nos tin presente pa bo rato asina aki y abo tambe mag di dicidi bo sa cua ta e artistanan cu bo ta support e temporada di carnaval, pero ami anto ami en particular mi ta support tur. Pasobra una bes cu bo ta tuma bo tempo Skibi e kansion, buska e músikonan, e artistanan, traha un videoclip shonan, ta tur bo energia bo ta hinka den dje i nan merese tur tur nos artistanan e mesun support ku nos ta duna un, lag'e bai pa tur. Ban wak Carnaval Baby. Baten di baby yora, ta bo beurt awo. Carnival baby, come out to party right now. Oh, net ora ku maya smak den e baby ki. Oh my God, carnaval baby, carnaval ki baby ki a trese problema. Increíbel un stunt ku Gion a hasi for di kuminsamentu di aña ku e x-ray di e pinda, e nasemento. Tremendo, tremendo. I tur ku a kai aden, awe tin yente, pero ta parti di karnaval. Hopi, hopi great. Tremendo kanshon. I ban di mi, mi tin mi amigo Maikito. Kon ta Maikito? Tremendo Ivan, danki pa e invitashon pa mi ta serka bo e mainta atrobe. Bo mes sa e ta e ta leuk pa ta serka boso dal un kopi kofi un rato na Tele Aruba. Hopi sabo. Hopi hopi great pa apseptá un invitashon ku a bin di rápido asina aki i mi ta kere ta na su lugá i ta na su momento tambe. Mirando atras grupo di Betico aña binti 24 tabatin un eksitoso aña i nos por a mira e parti e koronashon di henter e e aña aki tabata e aktividatnan ku boso a hasi den fin di aña ku esun ku esun ku a bula e tapadera tabata esun na Renaissance ku mi ta kere ku boso mes no por a maginá Cuanto hende a bay? Bo sa no Ivan, berdad binti 24 ta un aña grandi pa Grupo di Betico cu e proceso di internacionalisacion di di nos cultura, nos musica, nos folklor y berdad berdad ora cu nos a bolbe Aruba despues di e conciertonan y e shownan na Hulanda pasa via New York yega Aruba Cunsa perform akinan atrobe manera ta nos custumber di fin di aña pa alegra e e nos nos pueblo. E e aceptacion, e manera cu e hendenan a presenta na nos na nos presentacionnan tabata tin momento cu ta overwhelming. Bo sa ariba escenario nos tur semper y cora bo no ta trata di cultura y folklor. No, cu a bira un tradicion asina firme den fin di aña di Aruba. No? Anto ora cu nos tabata na Urataca caba, Urataca. dia 23, e tabata algo inmenso. Ta tin asina hopi hende cu mi no hay un chance ni pa bisa cuminda bosonan, bo di bisa. Bo ta di yega. Bo ta di yega. Bo sa, E djei, despues ora taka nos bai Paseo Herencia, tambe tabata yen yen full rond, trafico pega riba Sasaki, loke cu hende ta conta bo despues, no? Y despues djesei, manera bo a bisa, e coronacion tabata Renaissance Marketplace, cu manera nan ta bisa e hendenan tabata cu bo no ta mira e final, no di tanto hende cu ta full rond patras, hendenan para den parking lot, e tabata inmenso y pa nos e ta yena bo curason cu hopi satisfaccion pasobra cu bo ta haci esaki cu un pasion cu a nace den bo famia, anto di chikito bo ta parti di locual ta ta wordo crea, no? Cu awe hendenan ta sigui bin bisa bo cu sin grupo di Betico na Aruba bo no ta sinti e ambiente di fin di aña. Pero sin embargo un di boso Un di e actividadnan cu semper boso a presenta pero pa ultimo añanan boso no a bay mas ta e festival di Dande. Ta haci hopi falta bosonan den festival di Dande. Bo sa Ivancho, mi tambe ta sinti e falta, pasobra mi ta un cantante di Dande. Sin embargo nos tin e retonan cu den caso di nos acordeonista awor aki cu ta Angelo, E ta un músiko profeshonal, e ta biba di músika. Anto hopi biaha su trabou no ta permitié e espasio ku nos por tine na e festival di Dande. Pa motibu ku sin bo akordeon, bo sa e e grupo di Betico tin un trayektoria despues di Betico ku Helward a krea e zonido. di grupo di Betico, ora ku el a kuminsá ku Paranda Rubiano, i ora ku Helward a fayesé, ku Angelo a take over, nos no e e e e chemistry di nos músika a kontinuá a traves di Angelo, no, ku ta Esei ta duna kompañá e nos. kalidat di profeshonalismo ku Angelo ta. Eksakto, anto esei a hasi ku e ta moeilijk pa bo Just busca un replacement. Nos nos musica riba acordeon ta complica. Hillard no a laga algo facil atras. Esey ta ta su sistema di traha, no? Hillard ta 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 stretch su mes lo maximo posibel. E ta mi ta corda Hillard cla cla den studio ora cu nos ta grabando cuanto e mes ta train prome cu e graba su solonan riba acordeon. No, e ta ta hasi poko movesnan riba e akordeon ku awendia ainda nos un wak ni un akordeonista hasi kinan na Aruba. I i ariba e akordeon piano, ami ta bisa den nos region ainda bo no ta haya e akordeon di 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 boton ta otro, bo tin bo tin bo tin otro teknika. Pero ariba e acordeon piano mi ta kere locual cu Helor ta ta haci ta hopi unico. Anto p'esey ta un reto pa Angelo. Angelo tambe mester train hopi. Pa pa e catch up y presenta no y mantene e nivel di musica cu grupo di Betico ta a a bin ta presentando. Ya cu nos ta papiando esaki e festival di Dande, algo cu a motiva mi cu bisa bo sa Mi tin cu haña mi amigo Maikito den programa pa nos papia cune. Pero na prome lugar mi a duna bo un chance di rust. E e e e trabou cu bo sta tin durante e ultimo simannan di december ta cu e loco. Hopi hende bisa, ah, mi grito, pero nos ta keda hende. Exactamente. Nos ta keda hende. Ora ku mi ta tende bo riba escenario, mi ta di, oh, mi ta kere hòmber ki ta wanta 31 di december ku tur e, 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 e bose, pero atrobe ta técnicanan ku bosnan komo kantante ta siña. Pero bosnan, pa mi, a hasi historia di toka dande den Times Square, Time, eh, Times Square, Times Square na New na York New City. York. Anto den friu, dande na New York. Ban pensa aki un rato asina. Un bendicion den aña nobo di Grupo di Betico directamente for di Times Square aki na New York City, USA! Wow, tremendo. Pabien, mi ta kere ku boso a hasi historia. Nos músika di Dande den Times Square kaminda tin miles di hende ta trafiká i nos por mira e efektonan di diferente billboardnan grandísimo ku tin nan. P'esei mes boso kara a sali manera kòrá, pasobra tin hopi tin hopi lus ku no ta tei. Pero pabien, kon boso logra esaki? Bueno, e tabata Schedule pa wòrdu hasi na momento ku nos ku Jonathan Vieira a regel nos biahe for Hulanda via New York ku nos mester a keda un anochi na New York el a hasi tur lokual ta posibel ku nos por ta tin un espasio separá eigenlijk ariba Times Square pa nos por a yega set up ku un par di security pasobra bo tin bokonan ku bo ta kana ku nan i ei riba ta masha druk, ta hopi hende tin bista riba bo. Pero pero kon e hendenan mes ta sinti e músika ku no ta nan músika? Exactly, no, hendenan ta. Nan ta komprendé kiko ta pasando. Hendenan ta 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 para wak nos, ta tin ku a kumsa saka plaka pa bin tira den sombré, e security nan a tene nan pa no. Nan a komprendé kiko ta e. Nan a komprendé kiko ta e e mensahe, nan a wak nos ku e sombré. Sí, pasobra e ta normal ku hende ta toka den stashon di trein, nan ta tin nan sombré abou, tur hende ta pasa tira un algo. Juist, anto e biaha nan a wak nos kuné na nos man. Pero na yüni kaba ku nos ta New York, un pida di lokura, e videoclip di lokura a pasa riba un di e bord grandi nei den New York City. Anto mi ta kere e kontaktonan ei ku Jonathan a leg vast. a hasi tur e procesonan aki posibel y pa nos e ta yena nos cu un orguyo inmenso no di por presenta nos dande ariba Times Square y y pa Aruba mira cu pa nos musica, folklore y cultura no tin frontera. Anto esey ta locual eigenlijk Grupo di Betico a a traha riba dje durante binti binti kuater. Nos tabata den showcase di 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 Grupo di Betico na na Bogota, nos tabata den showcase na Miami, nos a bai conferencia di musica y y networking, nos a haci hopi networking na New York mes. Y esaki lo por habri porta pa hopi mas di nos di nos musica, hopi mas di nos cultura, no, cerca producernan cu tal bes a tende un tiki no di nos musica manera ayera nos ta conversa cu cu Jonathan nos tin un reunion cu hende ta bisa e e e Tony Shuka Shuka ta sigui boso awor aki nan un otro musico grandisimo cu ta volg nos na Hulanda por cierto a bin un un cantante Grammy di jazz Fey Portugal a bin scucha nos, dor di cu e conoce nos producer venezolano Raniero Palm y e conoce musica y e conoce Gerao di Colombia, el a bin pa scucha nos den nos concierto na Den Haag. Man, aki poco dia bo sta banda di otro banda ya. Maikito, bo sa mi ta hopi contento y semper mi ta haci camino cu mi por. di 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 hiba nos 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 artistanan, nos musiconan na e nivel diferente aki. Pa nos ta un placer. Danki. Mi no a logra ainda di tin nan live den Manos Mainta pa motibo cu e constelacion di Grupo di Betico ta asina grandi y hopi di nan no ta profesional den sentido gana nan pan di cada dia tocando, pero nan tin nan trabou. Anto ta hasi dificil y vooral e temporada december pa nos tin Maikito un dia aki den. Pero speransa e fe, manera nos ta bisa semper, no ta caba nunca. Pronto nos lo tin un dia Grupo Betico live. Of nos lo grab'é un manera, pero nos Pero nos ta bai tene. Exacto, exacto. Maikito, hopi danki. Danki na bo, Ivan. Pa mi ta un privilegio atrobe di ta cerca bo pa combersa un rato. Di locual ta un pasion di nos y nos ta spera cu Aruba tambe ta contento cu locual cu nos ta haci den esfuerzo pa promove, no, nos cultura, nos Aruba, no, y cu hopi amor y pasion nos ta gradici Aruba pa nan aceptacion, pa nan manera di apoya Grupo di Betico, pasobra mi no sa, e ta algo espectacular den december y Danki na boso nos ta yega den e hogarnan y na na nos televidentenan aki na Aruba. Danki. Great. Cu esaki nos ta bay den un break cortico, nos ta bin back cu mucho mas. Esaki ta Nos Mainta. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta bek den nos mainta, nos ta hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos y a bira net momento pa nos bay revisa un rato den trafico den binti binti kuater kico tur a pasa den trafico. Ami ta e hopi heavy, pero pesey vocero policial Liliana ta hunto cu nos pa e conta nos un rato, tira un review den binti binti kuater y e temporada awor aki cu nos ta den dje cu ta bira uno hopi druk y mas largo di carnaval cu cuerpo policial no sa cu ta hopi pero bo por bisa tur tur hende den cuerpo policial lo ta riba pia ke men esey ta algo cu ya caba Liliana sa ke tin cu cuminsa dal su cremanan di anti aging pasobra durmimento ta bira tiki. Como bay Liliana feliz mainta. Bon dia bon dia un tiki crema so nos ta usa para bon shomar nos mester tur hende mester sa no el a bay bon un feliz aña ainda feliz comienzo di carnaval awor ke nos ta cuminsa den carnaval Pero mirando loke ta e resumen di binti binti kuater, loke ta kapia e ultimo siman, un siman hopi druk, nos por bisa lastimamente ta tin partinan un tiki tristo tambe, mane boso sa kaba, si ta algo ku semper ta touch mi tog, ta loke tabata e parti di e mucha homber di nuebe aña ku a fayese, el a hoga na Mangel Halto. Na unda ku personal di ambulans tabata riba un djadumingo, dia bintinuebe di desèmber, na unda ku personal di ambulans a hasi nan máksimo, pero nan a bai kuné el e hospital, pero lamentablemente no Bo por sa, hasi Liliana, nada mas. mi a wak Varios di e medianan ta ta transmiti el y ta ta entrevista bo, ma wak cu keda algo hopi duro. Si, Mi ta ta. kere cu hopi hende ta lubida cu bo ta un mama, bo ta un ser humano, no? Corecto, nos ta hende, anto bo sa kico e ta? Ora bo ta wak con e personal di ambulance ta traha, nan ta duna tur loke tin, tin bia nos ta lubida di elogia, nos ta bon critica, pero niun hende no sa con e ta, e ta dal mi, pero e anan cu ta bezig cu nele nan tambe tin yu. Nan tambe tin famia. Anto e kone bo ta bisa, pasobra ami semper ta pensa si nan bai ku nele, e ta bai ta oké. Anto ora bo ta yega einan, anto despues bo ta haya e notisia lamentabel, bo ta manda wow, se ta kriatura, no? Anto ku e ta tin un meneer einan ku a ègt bula na awa, bai sak'é, yuda, polis di tráfiko a yega, traha ku nele, reanim'é, purba keda kuné. Ambulance yega tambe tuma over ke men bo ta wak bo sa e ta e koki no ta pa niun hende. No ta desea niun hende e koki pasobra ta un mucha nos ta papia di djele i un mama ku ta sera aña perdiendo su yu. Dus bro, e koki ta hopi duro. Di bera ora mi a wak ya mi ta mama tambe e ta dal bo, di bera e ta dal bo duro. Mi ta bisa atrobe elogio pa boso trabou Liliana. Un rato pasa mi a kai menciona Liliana e aña aki nos ke bai hasi algo leuk ku cuerpo policial. Den manera positivo. Tin hopi kos negativo ta tumando lugar rond, ami ke bin ku segmentonan positivo ku bo ta wak kon Cuerpo Policial ta hasi hopi kos bon pero no ta menshona i ta mustra konan bon ku bos ta hasi. Korekto. Liliana, ban bek riba e parti di trafiko, aña 2024 ta hopi pisá, no? Sí, e tabata basta pisá. Nos por bisa nos a sera ku 13 morto den trafiko. E aña anterior ta tin nuebe, ke men bo ta wak tòg un oumento einan. Bo ta wak ku e daño, bo por bisa tòg, e tabatin aksidentenan unda ku mi por a wak tabata tin un mucha hòmber riba un scooter, esei tabata na Wegfontein. Danki Dios e ta stabil, e ta oké. Tambe ku tabata, esei tabata dia 30, e tabata dia 30 no, dia 31, promé ku aña sera, ku bo ta wak tabatin aksidentenan aki aya, pero Mi ta haya tog mirando cu no ta tin e actividad di pagara, bo sa e hendenan ta core y tog bo ta ta wak cu e kitando esey tog e ta ta druk aki aya, si autonan ta dal aki aya, vooral e partinan ta dal tras di otro pasobra e celular den man cu aña den aña for nos ta papia di djele, pero tog pa KPA tog e ultimo dianan no el a bay druk pero no exageradamente mane cu bo ta haya bo ora tin hendenan ta core busca donde pagaranan ta aglomeracion Bebemento tòg el a menga un tiki. Mirando ku ta tin e fiesta despues di tiro, tambe ta tin e fiesta e dia dia un tambe, nos por bisa tòg el a bai drùk, pero nos por a handle. Kontrolabel. Kontrolabel, korekto. Nunka bo no ta bai yega na un sero, ku bo no ta haña hende bou di influensia, ku bo no ta bai haña aksidente, pero tòg bo ta wak el a menga. E diferensia di no ta tin hopi klapchi, no ta tin e famoso pagara, el a hasi un diferensia tòg. E kantidat di morto di aña pasá? Aña pasá ta 13 den tráfiko i 20, 23 tabata nuebe. Ke men bo wak el a oumentá. I no unda ku bo tabata wak tambe ta nunda outonan ta dal peaton i ta laga nan. Bo sa esei a duna hende hopi hende miedu, bo sa, di ehersitá rònt di Aruba. Ami mes ta un di nan den naturalesa i banda di kaminda bo tin e kòridòrnan ku ta pa hende kana. Esaki duna hende miedu, Liliana. Sí. Kiko nos tin ku tene kuenta òf kiko ta e konseho ku bo tini pa esnan riba kaminda pero esnan ku ta kana tambe? Sí, e ta e ta dia den dia afó nos ta bin manera nos a papia awor nos ta bin ku diferente programanan pero e ta keda na e individuo na e persona mes bo responsabilidat. Ku ora bon ta hende nos ta dil kuné bo ta kosnan por pasa manera mi ta bisa Por ta abo no ta fout, por ta si bo ta fout, pero bo ta keda n'e sitio di e susedido, bo ta brinda yudansa. Bo no por imagina bo ta dal un persona, anto bo ta bai lag'é, por ta abo a keda einan, bai yama ambulans, bai yama polis, nan por a skap'é. Dus bo konsenshi bo ta bai biba ku nele. Dus mi ta bisa esei ta hopi bia, nos por duna konseho, nos por hasi mil i un video, pero e ta keda n'e persona, doño i kurpa. Ta abo ku bo konsenshi bo tin ku sinti tambe. P'esei mi ta bisa hopi bia, nan ta. Bo por spanta, bo por bai, pero bo ta bin bek. Pero tin un termino tambe di orario ku bo ta bin bek. Esei tambe, no ku bo ta bin aki dos, dos, tres siman ta ora anos mester buska bo. Kòrda bon, Aruba ta chikitu. Tin kamera tur kaminda. Nos ta haya bo. Bo por skonde, si, pero nos ta haya bo. Dus ban ta responsabel pa bo aktonan. Ku bo ta fout òf no, keda einan. Nos ta komprende tur hende ta spanta, ta un reakshon normal di tur hende, pero asumí bo responsabilidat. Atrobe ta hende ba dal y ni bestia, pasobra hasta bestia ami, ami anto lo para. Claro. Pero mi ta bisa atrobe, bo tin cu comprende un coshonan, cu abo no ta unico riba carretera tampoco. Hopi biaha mi ta ripara un kos na e zebrapadnan, hende ta lubida ku bo tin ku slow down i nan ta kore duru. Wak, pakiko nos tin e afan enanan di hasi kon aki den trafiko? I bo sa ku hopi biaha baisnan ta pasa nan, peaton ta pasa nan, ke men slow down sikiera no. Korekto, e bisikleta nan mester tene kuenta si ku e zebrapad ta pa e ta pa e peaton, Pero anan kon ta nos ta bai baha. solushona e problema aki Liliana? Ai, nos mester keda papia, keda eduká. Pero kon bo ta krus'é ora si bo tin un bisikleta? Bo ta baha. I kana kuné. Kana kuné. Anto si bo kier keda riba bo bisikleta bo ta keda pará, bo ta laga e outo pasa, anto e ora bo ta krusa e ora. Dus esei ta e e zebrapad ta pa peaton, no ta pa esun ariba e bisikleta. Pero bo ta wak nan ta bin tambe, tur loke tin, nan ta wak e zebrapad, nan ta hon asumí ku e outo ta bai para, i siendo ku e zebrapad ta pa e peaton. Nan na nan turno mester baha for di e bisikleta, krusa. Korekto. Ok Liliana, awor nos ta bai pa e parti di alkohòl den tráfiko. Pues e temporada aki, manera bo a menshoná, nos ta papia, nos bo no por ta den outo ku tur hende pa hiba na kas tampoko, ke men kiko nos por hasi? Si bo ta bebe nos stuur ta simpel, manera bo ta bisa, propaganda pa nos amigonan taksista, buska e parti busnan, buska tur, nos no ta stroba bo, pero esei ta e echo, kontrolnan ta bai tin promé, durante i despues. Ma nan ta bisa hopi bia kinan nos ta nos ta bai kontra e regla, pero si bo bai afó tur hende ta bai ku e regla. Bo no ta wak un hende ta bai bebe anto kore outo na Merka pasobra nan ta manda e djo libra pasobra nan sa kiko ta wara nan kinan. Ora nan yega kinan nan ta meskos ku nos ta lubida ku nos kinan tambe tin regla. Entonces ban ta un ban bisa ban ta adulto, ban bira responsabel i bo ke bebe it's okay. No bebe dimas tampoko pa hinka bo mes den baina pasobra tin bia ora nan ta bebe Ata nan ta cuminsa brinca cu esun na banda, para Nan na no ta core baricada. auto, pero nan ta bay bira Eh, si. lucha, lucha libre. Corecto. Y cora bo ta bay tin faya bo haya, cu mi Aha, esey carnaval mi ta quier den puntra, porta. boso ta bin cune otra vez? Claro cu si. Claro Den cu si. tur evento di carnaval? Si, den tur parada. Ok. Y depende e magnitud di e evento, anto ora bo ta bisa bo por aplique, no sé, mele lek op stuk. Pero e ta conoci como faya bo haya, anto e lek op stuk ta e parti di Ministerio Publico nunda cu tin multanan mará na dje, por ehempel, Bo no ta sigui ordo di polis, bo tin tanto pa haya, bo ta tira boter, bo brin, cada un ta mara na un suma. Y cora bon, si bo haci cuatro cos, ta cuatro diferente suma, ta un pakete completo bo ta haya. Y hopi biaha e parti preventivo, ta e parti cu nunda e zonanan cu polisnan ta bisa, ok, esaki ta playa, nan ta pone te cu tal caminda, nan ta pone manustral, cu eynan K-nine por haci uso di preventief fouillering, listramento preventivo sin nodi di pidi toestemming. Dus e ta duna bo pero e tin un un rayon e ora. Mane cu pase ya e ora bo no ta hacia bo mester pidi e persona e ora mi mag di wak den bo auto con asina pero e momento cu nos haya e momento cu ta rond di e ruta di carnaval por haci controlnan. Dus hopi bia mane aña pasa nos haya sker. Mi no sa si ta kosedónan ta, pero sker. Bo ta haya kuchúnan di kushina. Si. Bo ta haya machete. Dus bo ta haya. Famia di Dani Trejo. Bo ta komprondé no? Bo ta haya kosnan ku bo ta bisa, ki bo ta bin kuné karnaval? No. Bo ta bon intenshon, bo ta detené hendenan bou di influensia. Ora bo wak den outo tin asina un machete. Kiko bo ta bai hasi kuné? Òf un kuchú. Dus konan asina. Rambo ku Dani Trejo. Asina mes, pero manera ta bisa sin, pero no anuncia. Nos ta anuncia pasobra esey ta e parti di ley, OM semper ta anuncia el cu ta bay tin e parti preventivo, pero asina mes bo ta hacié pa preveni cu nan ta bin kekone y tog bo ta haya nan. Ante ora ta bon mi a busque. Juist. Awel Liliana, den transcurso di siman aki ya bo sa caba cu bo tin compromiso cu nos meta. Paso nos ta keda tira e, bo sa ke mi ta gusta cu ora Liliana bin Semper nos ta trece conan positivo, pero nos ta keda bisa bo cu controlnan ta keda. Sí. Motor Unit, rapidamente, ta bay ta activo tambe, no? Sí, Motor Unit tin e tarea di prome, durante y despues. Dus esey nan ta haci e control no solamente di auto, di e papelnan, pero e maneha bou di influencia. Dus corda cu bo ta maneha bou influencia, bo ta perde bo rijbewijs. Dus ta hues ta disidí, fiskal ta disidí kuantu tempu, si bo ta haña un buto òf bo nan ta kita e reibewijs fi bo, e ta dependé kuantu bo supla, e esei ta bai si ta un luna, dos luna, tres luna, dos aña, si bo ta dependé di e reibewijs pa bo move rònt, ya. Pero kòrda ku fakel ta kuminsá djasabra awo, ocho or, en punto ta sak'el, Ta pronostica cu lo mester caba dos or, dos or y algo, e vergunning ta te tres or, pero bo no sa nunca kico por pasa. Nos ta bay tin un time frame manera semper cu ta bay duna e puntonan na unda e kop, dus e cabes di e parada, dus e auto y polis ta, si no kier min ta e prome grupo, cu ora bo unda e cabes di e parada ta, pasobra anos ta sake, despues smaak ta bin cu, e ta bin cu banner of ta bin cu sound system, asina e ta wordo poni. Dus anos ta esun cu ta sak'el y nos ta bay saka un time frame pa tur hende sa tambe. Mañan tin un reunion general na unda cu DOW lo anuncia tambe ki ora ta cera caminda. Normalmente ta un ora pa un ora y mei prome cu e parada di carnaval, pero mañan nos haya sa y nos lo anunciele tambe. Danki Lili. Bo sa, Liliana den e transcurso di siman aki lo bolbe pa asina nos yuda trece informacion, educa nos hendenan comporta bo sho no. Y laga e Mes un muchanan bon na mucha cas. ba sali fe cas, mes un bon mucha nos ke bo yega bek. Y laga e muchanan chikito Y na laga e cas. muchanan chikito na cas. Esey fundacion pa nos muchanan ta bay bin otro siman. Pa nos papia riba dje, Kouta tambe ta bai bini, oido di nos ku nos tin ku kuid'é i atrobe. Pakiko bo ta hiba un baby karnaval? Mi ta puntra mi mes i mi ke por puntra bo mes, kiko bo ta hasi ku un baby karnaval? Pensa e un rato. Aki rato nos ta bek ku muchu mas pau. Televidente ta laso mita mout kortika asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Konekta ku nos riba nos paginan di social media. Importante pa nos. Y nos ta back pa nos continua cu nos programa. Tambe un saludo esnan cu ta scuchando nos via YouTube. No olbida riba YouTube tambe nos ta live. Pa asina ki bo por join e conversacion cu nos tin manera semper cu nos invitadonan. Hunto cu mi, mi tin awe directora di Cas di Cultura, Vicky Arends. Bon dia. Sin e D Bon, patras, bon dia y feliz aña tur hende. Un aña cultural y creativo, Un aña inspirativo y cu hopi positivismo. Fantastico. Si. Sin mas, binti binti kuater tabata un aña sumamente exitoso tambe pa Cas di Cultura y mi ta mira dilanti cu Sigur. lo bay ta mesun cos pa e aña aki. Bon, ban spera. Nos tin te awo un mitad aña solamente programa. Pasobra den e di dos mitad di aña nos ta spera di por haci cualkier soort di groundbreaking of drechamento. Sí, loke nos a papia riba dje. Sí, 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 sí. Ke men nos ta bay ta un tiki pending ainda pa confirma esey, pero pa awor aki nos a expresa na nos clientenan y tambe pa nos mes un programacion cu tot en met juni nos ta bezig ta ta habri. Dus ku e konan tradishonal bo sa nos 18 maart, nos Pride Celebration na juni, nos tin un show hopi great na maart tambe di Merka ku yama The Da Vinci Experience ku ta algo immersive, algo Broadway-achtig. Hopi great ku hopi teknika eigenlijk. Nos a wòrdu aserká pa hasi esei. Nos tin nos luna kultural tambe na maart naturalmente i Aruba Doet a wòrdu geschoven na mei. Anto costumariamente nos tin nos karaoke cu nos amigonan special semper, hopefully cu un guest hopi nice cu publico por atende e show gratis aki di e apertura di Aruba Doet. Esey asina nos ta duna back eigenlijk na nos comunidad door di tin un concierto, ban bisa, comunitario. Dus sí, hopi planes y manera Ivan a bisa berdad, nos a cera e aña fantasticamente, full nos aña ta ta druk manera Sí, semper. laga mi duna un pabien na e tremendo obra di Gris. Sí, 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 Mi a sí, tende sí. asina bon comentario, Sí, hopi sí, hopi nice. Pabien sí, na sí. henter e Masha danki, nos ta, e nos ta produccion super, aki. nos ta ainda, ainda riba e nubia di Gris. Den mi vakantie ainda tur anochi mi ta ta eilu ku mi tin koe hasi pa Gris. Sí, nos ta traha masha duro mes. E team ta hopi orguyoso, e cast and crew, e banda di Colegio Arubano ke men nos tur ta ta super contento. Y mirando ke men noticia exclusivo pa un ripiticion. Ke men nos ta bai anuncia esaki otro siman definitivamente ki dia e ta bai ta. Nos tin djabièrnè awo un kleine get together ku e grupo pa bo sa wak bèk, evaluá, numa ròp. I e ora ei nos por ta sigur ku e dianan ku nos tin den mente pa ripití, nos ta bai ripití. E programa ei a keda grabá? El a keda grabá, pero esei ta pa uso interno solamente. Interno solamente, ok. Debí ku e lisensia ta un tiki, ya, un lisensia internashonal basta streng. Ok. Dus e ta solamente pa nos mes wak bek, bo sa, mehorá kosnan, noem maar op. I pa hende tin un rekuerdo personal wat dat betreft, pero no mag di publiká esaki. Pero mirando ku ta un lisensia internashonal, kon nan mes a opiná di e produkshon? Bon, eigenlijk, bo sa, nan ta haña hopi, Gris ta un di e lisensianan mas gewild na mundo. Dus tawata best wel un proceso pa nos por a hañ'é, cual ta un logro hopi great pa Cas di Cultura. P'esei nan no ta ban bisa controla tur esunnan cu tin, pasobra tin yen high school na Merca cu ta pidié. Noem maar op, henter mundo por pidi un licencia y nos ta tin e licencia grandi ban bisa pa un show full fledged. Pero bo tin ku manda aden bo cijfersnan na fin di e kareda pa nan analisá esaki anto wak si bo a kumpli. Ku un verslag naturalmente, no? Dus dor di ku nos na Aruba nan no ta bin bula bin kinan kontrolá bo, pero naturalmente bo ke, ya, mundu ta chikito aktualmente, no? Ke men si bo hasi un fout nan ta haña bo tòg, dus. Sintá den públiko meu hende kisas ku un selular e ta stream un kos. Sí, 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 presei, nos ta ta streng riba esei. Ke men aña binti binti i sinku mi ta sigur nos ta bai tin Vicky mas biaha den show manera ta e kustumber na kada inisio di kada programa nobo pero nos ta mira un Kas di Kultura ku poko poko ta bai kuminsá haña su su kosnan mas moderno. Sí, su facelift, sigur. Aktualmente nos ta wardando e final pa ku ta e kuater miyon ku gobièrnu a zeg toe. Masha, masha danki Land Aruba aña pasá Minister Maduro ku a duna nos e blessing aki. E último pasonan ta wòrdu hasí pa nos por haña e goedkeuring di e plaka. Anto nos tin un prioriteitenlijst poni eigenlijk. No ta full e suma ku nos mester pa un Kas di Kultura full renová, pero tòg un suma bunita pa pa nos drecha hopi konan ku ta ègt fundamental pa por tin un un lugá ban bisa veilig, no? Exacto. Un lugá veilig riba bo Intenshon ta kabes. no pa ku pa ku ta bai bira un tiki mas grandi ke Tin en bes sierto di sinku partinan shen Hende por bira seishen, mori Sí, bisa. sí, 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 sí. Nos Ey, tin, idea. nos tin un, un balkon VIP programá Ok. ku 40 stul. I e sala mes lo wòrdu optimalisá den seating. Esei ke men no solamente ta bai tin un par di espasio mas, nos lo yega ariba seishen sigur, pero lo ta bai tin seating numbers tambe, dor di ku e reinan posiblemente ta bira mas largo. Bo mester zorg pa bo ta na tempo pa bo no stroba hende. Pero esey ta e voordeel di tin assigned seating, no? Dus bo bo por imagina cu no solamente nos tin un facelift structural di un building, pero tambe organisatoriamente. Claro, esey Bo ta bon. sa, Manera cu nos cinemanan ta haciendo awor, cu bo ta cumpra bo ticket, bo ta cumpra bo seating. Exactamente. Y ta duna bo hopi bon, bo ta Exactamente. evita cu tin buraconan. Sí. Meimei den Sí, caminda. correcto. Ke Hopi men nos nice. ta bai tin un box office profesional tambe. Hopi bon. Unda bo ta acudi pa bo ticketnan. Nos ta sperando di por centralisa tur ticket, dus tur event cu ta hunga na Cas di Cultura, nos mester tin ticket pa nan tur den un sistema, ban bisa. Dus un centrale plek, no? Esey ta e idea pa pa loke ta e modernisacion no solamente visto, pero tambe tras di cortina. Hopi bon. Vicky, nos ta hopi contento atrobe di conversa cu bo. E manera bisa esaki ta djis e inicio, esaki ta djis un tiki cos pa adelanta. Nos lo bin cu Vicky mas den curso di aña. Sí, y keda wak nos Facebook einan y nos website. Nos tin tur nos programacion, tur nos updatesnan eriba. Potretnan di aña pasa di Gris tambe pa bo bin e aña aki. Hopi great, hopi Ke men, great. volg nos, Hopi sigui bon. nos. Masha masha danki. Danki Ivan. Keda pendiente di mas informacion cu bo a haña di Vicky y henter e team cu ta trahando. Manel bisa subi nan pagina di Facebook y haña tur informacion. Nos ta bay den un pausa cortico, nos ta bin cu nos siguiente guest cu ta algo interesante pa nos combersa cu nan tambe. Djis aki rato. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back den nos maita Ivan, awo que Ivan ta bani mi. Pasobra ora nos ta un team reforsa, ta paso cos bon nos di papia di dje. Anto awe Fundacion Luna, Zoe ta saca nos back. Zoe, despues cu nos a cera un aña atrobe di hopi informacion, nos a bini ta duna hopi informacion tocante adopcion entre otro, y aña ta habri y atrobe nos ta bolbe duna recomendacion pa adopta y no haci negoshi cumpra bes. Saite con adopta, nos tin tanto, riba nos tereno so, den dos aña, den dos luna, nos a bay di shen cuarenta na doshen. Oh, lo. December ta un luna tremendo pa e fundacionnan, tremendo den un forma negatief, pasobra den december, den december nos pueblo ta haci nan cura limpi, haci nan cas limpi, y nan Y nan ta haci nan mascotanan nan ta limpi haci nan tambe, pone nan riba mascotanan, nan tin caya. cu bay tambe, nan ta benta nan links y rechts, Un halá di kachó tin riba kaya, un halá di nan. Kon hende por tin kurason di benta Mi no ta bestia komprondé. asina, Zoe? Mi no ta komprondé. Nan ta bin te nos tereno i nos ta leu. I bo sa, Ivana, mi no, kon mi no ta komprondé, no? Si bo no por stima bestia, kon bo por stima hende? Sei te kon. Bestia ta, una bes ke bira parti di bo famia, kon bo ta durf di bai tir'é? Pero ki voorbeeld bo dolor ta y pa bo trauma yu? cu bo ta causa na bestia. Si bo tin, si bo ta un mayor y bo tin bo yu, bo Bo yunan, ta ki bo yu tambe? voorbeeld bo ta si bo ta mustra bo yu cu bo ta djis weg e cachonan, No, no, e no nos voorbeeld no so, kier ora nan. bo yu cansa bo, bo ta dump e Bo ta tambe? dump e No tambe. ta manera. Tira den mondi. Mi No no ta ta, mi no manera. ta comprende. Pero awo, kico tin cu haci of con nan por haci esnan cu ta wak cu kier adopta? Nan por subi nos Facebook page, Luna Foundation Aruba, nan por subi nos webpage, por fin e ta up to date, lunaaruba dot com. Nos tin un rekisito y esei pa mi ta e mas importante, bo kier un cachó, bo mester tin cura cera. Nos cachónan no ta bay na cadena, mester tin cura cera. Mi ta bisa hendenan mester hinca cachó den nan cas, pasobra tin hende cu ta bisa no, nan no kier, es ok. Pero bo curá mester ta cerá y mester tin un lugá pa sconde di awacero y solo. Maramento, nos cachónan no. Nos no a rescatá nan pa nan tin cu biba na cadena. Anos lo no ke biba na cadena, dus dicon anan si? Nan por bin tereno na traha un cita. Mi number ta riba Facebook, 5636567. Nan por haci un afspraak, nan por bin pa wak cachó adulto, puppy. All colors nos tin. Importante ta pa bin wak tambe prome ke esei. Mester bin wak. E ta un manera un test drive. Bo no ta kumpra auto anto zup bo a bai kuné. No, bo ta test drive. Nos kachónan mesun ko. Bo por bin un weekend bo por bai kuné pa wak si e ta fit den bo famia. Pa nos bin kontrolá si e ta bai, si bo tin tur loke mester. No bin seka mi anto bisa mi, mi ke un kachó pero mi no tin manera pa kumpra kuminda, mi por haña un saki kuminda. E rei, Paki bo ke un kachó? Paki bo kier un, bo mester tin bo budget. Un cacho ta costa bo por lo menos un 300 florin pa luna. War, y e vacunanan tambe cu nan tin cu haya. Miki me. Y si nan bira malo semper bo mester tin un budget. Bo mester tin algo pa hib'el e dokter. Ok, anos ta, si ta un puppy ora nan ta seis luna anos ta oper'é. Nos ta oper'é pa bo, hende tin cu worry cu esey, nos ta oper'el. Wow. Pero e ta bay cu su prome vacuna. E cachonan adulto ya ta opera, ya nan tin nan vacuna, nan tin tur cos, it's done. Nos, nos tin cu wa, nos, nos ta haci un follow up. Bo ta oper'é, nos ta, nos, nos ta oper'é, bo tin e na bo cas, nos ta follow up. Pero esey tambe ta un cos cu hopi bes mi no ta comprende, cu bo ta bin busca un cachó, bo ta adopt'é, anto despues bo ke get rid di dje. E ta un, it's a mentality thing. Bo no por haci esey. Pasobra nan no ta wak na mane parti di famia. E cachó ta sinti, no? Hopi biaha e no ta lubida, e cachó ta sinti, Zoe. Bo tin ku tin un mentalidat ku ta pa semper te dia e kachó, mi ta bisa tin kachónan ta bai hopi largu. Ja. Bo bo ta su, ban pone bo ta su mama o su tata. Yes, i e no ta kachó so, kua maskota ku ta? Un pushi tambe. E ta un un it's a responsibility. E no ta pa djis un moment. Si mi yu ta hasi ai mi ta kumpra un kachó pe anto ya pa otro aña bon kier e mas. No. Bo tin ku pens'el e bon. It's a lifetime responsibility. Esei ta un un parti ku nos ta bole rekomendá pa bai seka bosonan. No djis bisa mi ta bai buska un kachó. No. Wak promé manera boso ta hasi. Tèst e promé si ta bai. I atrobe, ki tipo di kachó bo kier? Bo ta un hende energétiko, atlétiko, bo ke bai kore, train ku e kachó. Bo ta un hende no, bo ke un bestia ku no ta bula hopi, no ta hasi hopi boroto, e ta trankil. Ke tur e kos ta konta pa un Yes, e famia. mester fit. E mester fit. Bo tin mucha chikito, bo no ta bai ku un kachó super hyper, pa despues bo bisa mi, ya, e kachó a bula riba mi yu, el a raska mi yu. Ya, bo a bai ku un kachó hyper. E dinamiek mester ta, e mester fit den bo, den bo famia. Rapidamente Zoe, riba boso website? Website lunaaruba dot com, Facebook Luna Foundation Aruba y nos numero di telefon 5636567. Pero e riba bo por a patras di e be, di Tur di nan. Tur di nan? Ya. Kua, y dan e gegevens tambe? Tambe. Ke men Tambe. E tur riba e kos webpage riba. bo por wak tur kos. Tur e kachónan ku t'ei? Kasi tur. Ok. Pasobra nos den den un luna el a subi, kasi tur ta ei riba. Si. Pero bo den esakinan kachó krioyo so bo tin o bo tin kachónan Nos tambe? tin awor dos di rasa. Eigenlijk nos tin, normal ta kachó krioyo. Pa mi ta e rasa mas fuerte. Pero nos tin, nos a post e siman pasá, nos tin un bull terrier. Nos isla gusta un kachó di rasa. Tur hende ku drenta tereno stim'é, pero e ta un E t'ei pasobra su doño no por a deal kuné. E ta hyper hyper. Bo tin ku bo tin ku lesa ki sort di kachó bo kier. Nan nan tur tin nan karakter. Bo mester sa ki bo ta tresiendo den bo kas. Zoe, hopi danki. Den proximo siman nos tambe tin compromiso otro pa nos mustra portret algun di nan di esnan cu ta pa adopcion. Hopi danki, Danki Zoe, pa bo invite. Tremendo trabou cu ta haci y full su team tambe. Ami ta stima traha cu bestia. Mi ta kere mi ta uni mi mes na Zoe su Mhm, Always fundacion. welcome. Danki. Pa ora aki va, nos ta desea tur hende un feliz dia. Nos ta laga bo tambe cu nos transmisionnan cu ta bay continua tambe. Caminda cu atrobe huramentacionnan awe den Parlamento ta bay cuminsa n'e momentonan aki y nos ta bay switch tambe pa nos coleganan naturalmente. Masha danki pa compaña nos mainta. Te djabièrnè.